ema 17 hetan estragus husi dezastre naturais ne'ebé akontese iha munisípiu neen iha territóriu Timor-Leste. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Relasaun Esternál no Komunikasaun iha Autoridade Protesaun Sivíl, APC, Anacleto Caetano, liuhusi konferénsia imprensa iha Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 24 fulan Abríl tinan ne'e. Munisípiu hirak ne'ebé hetan dezastre naturál ne'e maka munisípiu Aileu, postu Aileu, suku Seloi Kraik, aldeia Tabulasi, iha loron 17 fulan Abríl tinan ne'e, anin sobu komunidade nia uma ida, nune'e mós iha munisípiu Ainaro, postu Hatudu, suku Foho Ailiku, aldeia Ailora, akontese ai-han komunidade nia uma ida. Munisípiu neen mak Aileu, Ainaro, Bobonaro, Dili, no mós Likisá. Kada munisípiu ne'ebé mak ha'u temi ohin, husi munisípiu neen ne'ebé mak ha'u temi. Ne'e iha munisípiu Aileu, postu Aileu, suku Seloi Kraik, aldeia Tabulasi, ne'e iha dia 17 de abril 2023. Ne'e anin sobu komunidade nia uma ida. Iha fali munisípiu Ainaro, postu Hatudu, suku Foho Ailiku, aldeia Ailora, ne'e iha loron ne'ebé hanesan, dia 17 de abril 2023, akontese ai-han komunidade nia uma ida. Iha fali munisípiu Bobonaro, iha postu Cailaco, iha suku Raiheu, aldeia Ovo Ana, iha dia 6 de março, hanesan ohin orienta tiha ona, iha kedas fulan liubá, maibé ita foin hetan informasaun. Dia 6 de março 2023, ne'e anin boot estraga komunidade nia uma neen. Iha suku Raiheu, aldeia Lete Aitutu, iha dia 6 mós, dia 6 de março 2023, ne'e akontese anin boot, sobu komunidade nia uma ida. Munisípiu Bobonaro iha postu Cailaco, suku Raiheu, aldeia Foho Anan, iha loron 6 fulan Marsu tinan ne'e, anin boot estraga komunidade nia uma ida, iha suku Raiheu, aldeia Lete Aitutu. Akontese anin boot hodi sobu komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Dili, postu Vera Cruz, suku Dare, aldeia Kasnafar, akontese ai-han komunidade nia uma ida, iha loron 20 fulan Abríl tinan ne'e, no iha Likisá, postu Maubara, suku Bubuleur, aldeia Rainaba, iha loron 7 fulan Abríl tinan ne'e, akontese ai-han komunidade nia uma ida, no iha suku Vatuvou, aldeia Bora Ebi, loron 5 fulan Abríl ne'e, anin sobu komunidade nia uma tolu, suku Lisalida, aldeia Labuhae, akontese tan anin boot sobu komunidade nia uma rua. Enkuantu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, iha suku Bobometo, aldeia Nianapu, iha loron 16 fulan Abríl ne'e, akontese anin sobu komunidade nia uma ida. Iha postu Vera Cruz, iha suku Dare, aldeia Kasnafar, iha dia 20 de abril 2023, ne'e ai-han komunidade uma ida. Ita bá fali munisípiu Likisá, iha postu Maubara, suku Bubuleur, aldeia Rainaba, ne'e iha dia 7 de abril 2023, ne'e ai-han komunidade uma ida. Iha suku Vatuvou, aldeia Buraebe, iha dia 5 de abril 2023, ne'e anin sobu komunidade nia uma tolu. Iha fali suku Lisadila, aldeia Labuhae, iha loron ne'ebé hanesan, iha dia 5 de abril 2023, ne'e akontese anin boot no sobu komunidade nia uma rua. Ita bá fali RAEOA, iha suku Bobometo, aldeia Mianapu, iha dia 16 de abril 2023, akontese anin sobu komunidade nia uma ida. No iha munisípiu neen ne'ebé hetan dezastre naturais ne'e, munisípiu lima maka hetan ona apoiu emerjénsia husi Autoridade Protesaun Sivíl, no husi munisípiu Aileu seidauk hetan apoiu emerjénsia, tanba ekipa sei halo levantamentu ba dadus iha terrenu. Reportajen Febriana dos Santos, Benigna Nores, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.